Takulantilani pano pa Malawi Live Today. Lelo takubwereseraniso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lelo? The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child. Tikamalawira chonchi mamawa kumalankhula sikumakhala kusowa zochita, koma kumakhala kuamvera chisoni Amalawi wosauka amene akukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana, amene akuluakulu aboma atsogoleri alibe nawo ntchito. Atsogoleri athu akuno ku Malawi amaganiza za iwo ngati ilipo nthawi imene amamufuna munthu ndi nthawi ya zisankho. Lero alibe nafe ntchito pang'ono. Choncho tikamalawira chonchi ena amaona ngati limakhala kuti tasowa zochita kapena tikufunafuna chakudya ndiye tikufuna tihonge mwina aboma. Ine sine mmodzi mwa iwo amene amatchedwa ma-activist kapena omenyera maufulu amene amapanga izi ndi cholinga kuti aziopseza boma akati choncho apite kuseri akalandire ndalama. Ine sine mmodzi mwa iwo. Alipo ena amene amaziyerekeza kuti ni ma-concerned citizens omenyera maufulu, ma-activist amene amakhonza kukonza mademo ndi cholinga kuti akudziwa kuna kuti kuseriko iwo wafuna akalandire ndalama. Kumana amakuti iwo apita akaona mmasevers akumakra koma chikhalire njo akudziwa kuti lachiwiri lapitalo alandira ndalama kuchokera kwa anthu andale kuwanamiza Amalawi ncholinga kuti azioneka ngati ndi omenyera maufulu. Ine sindili momo. Ine ndimadandaula kwambiri ndikamuona munthu wakumudzi amene padakali panopa akusowa ndalama yokuti akagulire zinthu chifukwa chakukwera kwa zinthu. Zinthu zafika povuta kuno ku Malawi. Zinthu zikukwera siku ndi siku, nawo amwenye atengerapo mpata omakweza zinthu zimene anagula kale alibe chisoni. Ndipo ine ndimasirira kwambiri moyo wa Maburundi aja akati asathamangisidwe mwina Amalawi ndikupezako mwayi akanapeza pena popumira. Koma soka ilo ziko lathu lidawathamangisa Maburundi amene ankawalemba ntchito anthu nthawi imeneyo amene ankasisa zinthu zawo. Anthu ndikumasangalala muno Malawi. Panopa china chilichonse chasokonekera, dola imene yafika pa 4,000. Chimanga chimene kunoko kulibe ku Malawi kuno. Mafuta kulibe. Mafuta ndi awa ajanka akatiuza kale tiliana kuti mafuta ndi opsa. Lero asanduka ngati chakumwa, akungoyikidwa pena paliponse. Ochita control osonawonso nzeru za athera. Kuchokera kuntunda kwa president, kuzafika kwa ma-ministers, kuzafika kwa ma-MPs, kuzafika kwa polisi ndi army. Palibe amene akuziwa chimene chikuchitika. Fetereza wa ma-mega farm akuti akalandira ndi uyu akungoyikidwa mu nsewu. Komanso sakugudwa atu chifukwa boma lopeperalo kuzera ku nduna wa zamalimidwe agriculture amadziwa kale ndi kale kunena kuti fetereza amaperekedwa nthawi amene alimi angozala kumene. Koma tikunena pano fetereza akutulusidwa kumenetu nthawi yatha. Tapitani ku Mzimba mukaone mmene akulirira alimi afodya. Ngakhale nduna ya deputy wa agriculture anapita kumeneko kukayendera alimi abangula kwambiri. Ndipo ngati kuli anthu amene akuzunzikaso kwambiri muno Malawi ndi alimi afodya komanso anzimbe. Ena ndi awo akuzunzika kuthyolo ndi kumulanje. Anthu aku Lujeriti Estate amene akuzunzidwa kumaopsezedwa. Akakhala mabungwe ndi awo akupitirizabe kumazuza anthu. Ena ndi awa a Project Hope. Ndibwerezenso inu ango board achireka amene mmayang'anira ku Ngo board. Tapitani mukafufuze ku Project Hope. Panopa ayamba kumaopseza anthu kumalanda matabuleti. Komanso aja amatchedwa madata clerk kumadulidwa pay as you earn instead of withholding tax. Ndizachinyengo zimene zikuchitika ku Project Hope kuliwonde. Mwinu munamba mwamvapo kuti munthu akulandira allowance, akulandira ndalama ya contract imene si salary ndikumaka muudula pay as you earn ngati kapena ndi salary malo momudula withholding tax.
ziwani kunena kuti chinyengo chili pena paliponse muno Malawi. Ine ndizakhala pamenepa ndizanena chilungamo ndipo sindingazamuope wina aliyense. Kaya ati pali wina ake ati amachokera kunchisi ati ndi private soldier akundifunafuna ine ndipo ndio kutaya nthawi yakotu. Iwe si iwe solimbana nawe ndizangokuonesa ndodo kungokusonyeza chonchi kuti ukauze amako zeni. Ine sine maopa wina aliyense, ndimamuopa Mulungu. Andi lero pokhala pa Sunday ndikulirira Amalawi amene akuzunzika kopsa, Amalawi amene afika ngakhale kuti apeze ulo matemba amene akulephera, Amalawi amene akulephera kuti akatumize ana awo ku sukulu, Amalawi amene akulephera kupeza ngayiwa, aboma atachita create umphawi, kuchita create umphawi daladala ndicho linga kuti Amalawi azioneka opempha. Kwawo syndrome kapena kwathu syndrome zulo kanali paja pamachedwa pa Malembo kumene lero timachita no launch School of Excellence kwa Malembo. Ndiye ndikumamvesera nkati mauthenga nkumamva kumanena kuti akufuna amange ma School of Excellence 28 districts yonse mumangidwa masukulu. Ndiye funso nkumafunsa kuti if that's what you mean, kodi ku Malembo mwamalo onsewa amene ali Malawi muno kapena mulilongwe muno ku Malembo kwapambana chani? What is so special kukamanga School of Excellence ku Malembo? Mungoziwiratu Amalawi kunena kuti ndika kwawo syndrome. Asogoleri athu ndiomvesa chisoni, amati akasala pang'ono kuti atuluke pa udindo amayesesa kukamanga china chake kwawo kuti azizakumbukira. Ndi zimene zimachitika muno Malawi. Sizoona munthu walephera kwa zaka 5 zonsezi kupanga zinthu mawonders, zitukuko zosiyana zimene anazichita promise pa kampeni zalephereka. Lero akukamanga School of Excellence pamene akupita kosanzika pa zisankho zimene zikubwerazi zimene asakufunidwa ndi Amalawi. Chifukwa chilungamo chake nchonena kuti abwana chechakwera musazinamize, musazinyenge, musamvere anthu amene akuzungulirani. Apalibe Malawi olo mmozi olo wa ku Central Region akukufunani. Anthu akwiyananu kwambiri. Inu mungopanga programu yobera ngati iti izatheke. Ndidanenatu paja Malawi wiki yatha kunena kuti muona mafiga amene ati atuluke. Chisankho ichichi registration yake sinaende bwino, anthu alephera kuchita register. Koma lero kukatuluka 7.6 million. Mafiga amene wakuchokera kuti? Ndipo anthu amene wakuchokera kuti? So kairo tili ndi opposition yofoira kwambiri. Instead of kuti opposition yo atuluke, agwirizane, apange chinthu chimozi, akungokhalira kukangana. Aliyense akufuna o president. Ine koma ine chipani changa ndiye pamwamba, ichi chipani changa ndi champhamvu, ine ndiye ophunzira kwambiri, ine ndi amene anthu akundifuna kwambiri. Muthera momwe anzanu akukutikitani, anzanu akubandulani. Pamene mukuchedwa ndi kukangana anzanu akuphika zinthu zoopsa pansipo. Zisankho izizi si zisankho, ndinakuwuzani kale. Asogoli athu atanganidwa kwambiri. Choncho inu achakwera musanamizidwe ndi anthu ena akanakhala kuti muli ndi ma advisors ena ake abwino. Akanakuwuzani chilungamo kuti is not rose. Ndi inuyo zinthu zasokonekera. Apa muli bize kuchita draft bill ya age limit. Ndipo tikunena pano ili pa tebulo pa mu office ya Minister of Justice kuipanga craft kuti igwirizane ndi section 86 of the Constitution kuchita target ati 75 years. Koma ukayiyang'ana nkhaniyo kuizunguza kwambiri, kugula mabattery ya nyuwani kuika mutochi mwako, nkhani yonseyi kuchita target Professor Arthur Peter Mutharika. Koma anthu inu ndinu anthu ofoira kwambiri. Instead of tackling
real issues mukufuna musunge ndalama zokwanira 1 billion ati kuchita target mavenda ma CSOs azibusa kuchita target anthu osiyana ama MPs kuti akapita ku parliament akapange bill imene akayichite pasi. Unfortunately tili ma MP ena ofoira ochokeraso ku opposition amene amangoyang'ana ndalama masana uno amacheza kuchipani kwawo usiku amakhala MCP. Ndi ziko lomvesa chisoni koopsa. Instead of you concentrating on real issues, kodi nkhani za kuchipatala zikuyenda bwanji, nkhani za kuadimak zikuyenda bwanji, nkhani za njala zikuyenda bwanji, nkhani za fetereza zikuyenda bwanji, kodi ana ambiri amene tikanena kuti sazalephera sukulu aja akupita adi ku sukulu, kodi nkhani za ngongole zikuyenda bwanji. Mukulimbana ndi zinthu zazi, mukulimbana ndi zinthu zokuti sizakuthandizani. Ndiye ndikufuna ndikuuzeni ma program amene mukupangawa ena ife tizakupangirani ma demonstration ngakhale lero imene iyi bill ya age limit imene mukumuchita target president Professor Arthur Peter Mutharika president wa DPP imene iyi ipitira pansewu ngati aliko manjanjawidi ena amene amafuna kumapasa ndalama akalengeza za mademo ine sindili momo tikupangirani mademo oopsanso. Instead of looking at the welfare ya anthu a polisi awa mukungwasa musa mukaona kuti ndi akumwerawa apolisi akumavala jombo zoyasamula ngati mulambawa awa mukumazunza ku Salima Sugawa ndipo ndizomvesa chisoni. Polisi ya Salima imakagwira ntchito ku Salima Sugar kuyang'anira kumene koko nthawi zina amasinthana ndi aku region ku Kasungu nthawi zina amabwera a area fete chifukwa nkhani yokonda ndalama koma kumaka mpasa wa polisi 15,000 andi tikunena pano pa 15,000 sikuti imakhala 15 imakhala 30 koma amagawana ndi AOC kuchokera chaka chatha mu November kudzafika pano apolisi sanalandire ndalama zawo kuchokera ku Salima ndipo akafusa kumene koko ukafusa akomanena kuti ndalamazo tinapereka kale kusonyeza kuti akulu ena aja mpolisi momo azidya ndalama zija koma simmakhala ndi chisoni kuona wa polisi akulephera kumutumiza mwana wake ku sukulu wa polisi mwana waje akuyenda ndi kabudula ong'ambika thako ndikumaoneka apolisi ndikuyenjezera matabwa mbali ya chimbuzi ndi bafa kuti ana azigonamo. Simmamva chisoni mukaona alimi akuzunzika. Instead of tackling those issues, big issues affecting the lives of Malawians, muli busy kuzunza anthu. Andi apa ati mukufuna mukweze tollgate through ati program yani yokuti ati kulinji ku Malawi kulinji kuboma ndewa simwakhuta kuti mbwanda zanuko deya wanuko masoseji anuko nde mukukakambirana kuti mufuna mukweze tollgate yapalinyeke komanso kwa Chingeni ndipo mkumafusa kuti kodi inuyo miti yanu imayenda bwino inuyo ndi chani chimene mwapanga inu pazaka zonsezi chilowere ni mboma kapena the introduction of tollgate ndalama zimene zimapita kuti popeza nsewu wadeza Lilongwe ndi nsewu onongeka kuchoka pamene paja kupita ku Baraka kapena ku Blantyre tinamva zokuti cholinga cha tollgate ndi kukonzera misewu makamaka imene kuli tollgateko ndiye nsewu ochokera ku pa Chingeni kupita ku Blantyre Chingeni kupita ku Baraka kapena ku Chingeni kupita ku Deza kufika pakalinyeke kupita ku Lilongwe misewu waje mwakonza inu ndi iti. I think mmatitola kwambiri ife ya Malawi tinafasa kwambiri tollgate kulibe kukwezedwa ndipo siku laje ndi lomwe litionesana inu ndi ineyo palibe kukweza tollgate iniyo mmene zadulira zinthu kuno ku Malawi mavuto mmene alili kuno ku Malawi inali nthawi yokuti mukanayang'ana zimenezo lero mukufuna mutengeso mavuto ena kuwapasaso a Malawi kodi kugula galimoto yako ndi tchimo
andi inu mukunyadira zimene zichifukwa choti mmati mukafika pamene pajapo muli ndi zimbendera zanu, muli ndi ma ID anu a State House, mmangodusa ulere kumapita. Koma anthu akuzunzika muno Malawi lero instead of addressing my issues a forex, my issues a mafuta, my issues a njala amene anthu akungokomoka, anthu akugwa ndi njala muno Malawi ndi kumangomwalira. Lero muli busy kumakakambirana za tollgate. You are very stupid, you are fools. Ndipo iniyo ndinu anthu otembereredwa kwambiri. Lero la mulungu akuyendereni. Anthu otembereredwa asogoleri akunoko ku Malawi. Mulibe welfare ya Malawi, mmangoganizira za inuyo. Mukungoganizira za inu zokuti mudziwe kuti kuli madera ena tikunena panopa magesi 7 years sakuyaka. Iniyo munapitako kuthambani inuyo, munapitako nthawi imeneyo mwina kuli aujeni kuthambani, nthawi imene kuli apo chibingu kumayaka tu magesi. Koma now 7 years down the line, and yet kuli ena achi amatama akonko ati amunulo aredison munulo. Can't you report to government kunena kuti kwa Valansie, Chimwalira, Kawiriza, Thambani kusiku yaka magesi 7 years? Koma muli mboma momo ndeni kumapanga matama kuti amene he deserves to stand for another term. He deserves another term. Another term for what? Mwatitola kwambiri iniyo anthu andale, andi sinayembekezere kuti Minister Ahara angapite pa TV ndikumakalankhuwa ngati alibe mano nkamwa ndikumanena kuti tikufuna tikweze matologate mukakweza ujeni economy yake itiyo. Many anthu akuvutikira Malawi muno, instead of addressing real issues ndi apa mukutenga ndalama zina za boma zokwanira 144 ngati isali 76 ngati isali 80 chakuti billion ndikuenjezera njanje yakusanje. Yeti njanje imene inatenga kale ndalama zina kale. Anthu okuba. That's why ziko lathu sili kuyenda bwino. That's why Malawi asakusangalala nanu muzikoli. Ndepa ngati maprogramu anu obera zisankho tizaonesana nthawi imeneyo. Koma Malawi sangalole yaya. Palibe zoopsezana wina watabwera ku nyumba kwanga ndilibe nazo ntchito. Ine ndiye ndimafuna unyolo kwa unyolo. Tizamangana one day. Ine ndine woopsa kwambiri the DC. Mwana woopsa kwambiri from Njeza Village. Tiye Mabuka Box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.